gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel Jajang. Channel Jajang Ngaka. Ini ketemu dengan bos bundaran ini apa? Mahibis ya. Katanya melalui telepon sama KWA dia gak enak badan, goyang, sakit perut, pegel-pegel, wah pokoknya masa gala-gala. Kita simak Montreal. Titik-titik penyakitnya kita akan digebek supaya sembuh. Hai guys, gaskan. Coba lihat nih teknik Jajang Ngakak. Aduh, badan ini cukup ideal. Pertama-tama ini bukan dipijit, jurus gaya baru 2023. Nah, pertolongan pertama misalkan ada yang perantauan, numpak motor atau lebaran. Kalau kecapean di jalan, di pinggir jalan, posisinya gini nih. Terus ditekan sampai sekuatnya dia. Kalau misalkan dia nggak kuat, nah ininya masukin, miring kakinya. Ininya tetap ditekan kayak bujur, pantat. Nah, kesakitan akibat dipanaskan. Gini kali itu. Buat katanya alhamdulillah. Makasih bos. Kalau nggak kuat ngomong, ini jurus teknik voli. Masih kuat nggak? Semua ketarik kuat seni syarat. Nah, kita beri diri di pahanya. Kakinya gini nih. Dengan tekan. Nah, ini ya, begini nih. Ini pakai kanan nih. Ini khusus urat-urat pimpin paha. Kalau jalan sudah aduh, bos. Nah, dicari aja. Kalau yang ada penyakitnya nggak sakit, berikutnya bos ya. Iya, gak sakit tuh. Ini berarti perutnya Tadi bos, sakit. di sini. Ini. Tarik nafas. Tarik tuh mas. Tarik nafas. Tahan. Insyaallah bos. Gas. Cara gini bisa membantu yang mudik. Nggak usah dipijit, dimanapun berhenti, dimanapun berada, posisi gini bisa aja dimanapun. Ini bos. Gitu. Satu bos. Saya bebas kasih pengalaman ilmu buat anda semua. Kasihan sama orang kalau mana bos? Ya bos. Ini udah lama sakit perut bos. Lama. Ada seminggu. Udah seminggu.
Kasihan si Minggu nih, dibiarin terus nih. Mungkin ini bisa telat makan, juga kecapean. Kebanyakan gilingan gitu. Nah, bos, gini bos, aduh. Tahan bos. Nah, bisa ngasih naik nih. Eta udut na lagi. Iya, kayak udut dana itu. Kayak Urut enggak bos. Tangannya ke jangan itu bos. gimana? Rapetin. Iya. Nah, itu takut keluar itu basok. Tahan bos. Enak. Bisa pantat banyak fungsinya nih. Buat perut juga sakit perut, turun bro, pinggang, pokoknya mah pantat segala-gala. Ini apa tuh? Nah, baik. Mas. Nah, ini tekan ini. Material ini. Tempat sembunyi penyakitnya. Insya Allah kelihatannya kayak bercanda, pikirannya kakak. Tapi fungsinya bisa menyembuhkan segala penyakit. Memang. Getek bos. Getek. Lemas. Masih bos, ini buat ke tempat asal mulanya lagi nih, belum biar nggak enak. Tarik nafas. 3 kali. Coba angkarak bos. Angkarak. Kurang sini bos. Kurang ini. Lubang kaki jurus mengat nih. Lemesin. Ini ya, jangan angkat. Begini bos. Sini bos. Oh, ngaca bos. Cepat bos. Bos, cepat bos. Ya, bekes. Wah, kurang kenceng boy. Makol. Ini mau mungkin. Banyakan poli ya bos.
atas. Kebanyakan apa? Bos, semuanya bos, 3 kali bos. 1, 2, 3. Duduk bos. Duduk. Lepasan. Lepasan, nahan. Saya
yang ini tangan ini dikukil lah atau sudah kan ini terus hai guys, itu prakteknya Jajang ngakak. Silakan komen, share, lonceng. Lumayan lah. Ini orang ini bisa terekam. Orang gila ada cewek cantik nih, ini masih bujangan ya. Pemain poli nih. Tarik nafas. Aduh. Tarik nafas terus tahan. Long ya. Kalau mijit gini dimanapun bisa lah, mau di sawah bisa, mall, jalan raya mah, raya. Halo, dongse, capek lemes, Mas Padang. udah segitu aja. Sana selantas kita bertemu lagi lain waktu, kita ketemu lagi. Mohon maaf barangkali ada kelebihan kekurangan, kesombongan, kebencian dalam video YouTube. Maaf ya. Semoga sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajang